Kebono hamjaknani sikang o borokni bebak details bo saimanani nango. Oro ang okok saya detail saimanai geri bigra eba sitra hne kaknani kok. Tamo ke detail saimanai bo besuk joratei kubui eba tatal abono bo sinani naidi. Engya ke neng bo kaisa problem o kelai mano. Abo tamo problem. Abo hai problem o khoroksa buku kelai kya. Tabuk phaidi jeng o bukuk ni story no khnawai nai lainai. O bukuk sikang o jalabai sinilai mani engkha bini dol eba ke bayapni bising teinyo. Tabukni jora rogoto kaisa dol eba bayapni bising teinyo. Ketal borok bai sinilai mano. Abo haino o bukuk bo abo haike o jalabai sinilai mani. Sinilai kok rok salaikya puila borok dol eba ke bayap haike no kok sawai simi tonglayo. Abo haike no 6 months hairok lai thangka. Aboni ulo borok haino hai nuglai phika malai lai phika sinilai phika. Apurni simi bekhamani roko borok tebo thanglaikya bekhaman khe to abo hamjakmao soguyo norok bo sawi mano. Haike no borok khorokni hamjaklaikya puila oba kaham keno hamjaklai tonglayo kaham keno tonglayo abo norok bo siwo. Haipano hamjakmao kisa misa kok banglai mungrok bo phainai. Abo haino kecharo kisa borok kok banglaikya risino teyei. Haipano hamjakmani bagui asek lerliya borok taisa hamjaklai thanglai phika. Apurke borok tebo bekhamanai thanglaikya. O bukuk bo bini hamjakma chela no karei tongoi manliya tai o chela bo bono karei tongoi manliya. Abo haikeno kaham keno choliwi tongkha tai hamjaklai tongkha tei abo haikeno 1 years lai thangkha. Abo haikeno tongoi tonglayo o chela khe bara tongoi tongo. Salchake o chela o bukuk no bini bara eba rento ringo hake o bukuk bekha ragai thangliya. Pia o chela o bukuk no bini bara wo ringai mang tongo. Tei o bukuk no thangna soya hingke o chela bono hai hini saw. Nengano hamjakma korei aboni bagui no ani bara wo phaya. Kubui hamjakma tongkhai phainai hinai. Apropano o bukuk saimanya kho o chela belai keno tatal hinai. Apropano bo o chela no kubui bekhabai no hamjagui tongo. Phiaba o chelani tomung ungkha juta bo bara tongai kwbangma bwrui bai hamjago hinai tongnani chanani simino bini naharmung. Aboni bagui no o bukuk no bo abo haike khlaio eba abo haike sawi tongo. Bo o bukuk no tatal hamjagui tongnani chanani eba kok thaisa bai sana thangke use khlainani bagui simise hamjago. Use khlaibai yakar rinani phia o bukuk o kok rok no wansukna sia. Bokhe kubui bekhabai no hamjagui tongo tei hamjakmao simino bo gulugui tongo. O bukuk ulokhe sawi mankha o chelani permanent ungjak eba nokni borok rok jotono saimanjak kainani abo hai kaisa bwrui tongo hinai. Bahaike saimankha hinmale salcha o bukuk no kaisa bwrui Facebook tei dol ungnai hinai text khlaiui bini number sanui nao. Hinkhe o bwruini kami kheno o bini hamjakma chelani kami o klaio. Aboni bagui o bukuk a bwrui no sungka bini chelani mung sawi sida sini hinai. O bwrui saka sinio tamo bahai kokrok ba hinai. O bukuk haipano sagraliya mungsaya hinai saka. Phiaba achomsa o bwrui o bukuk no sungpiro. Nengkhe bahaike sini tongkha o chela no. O chela ba ani chela se klaio. Jeng permanent ungjak bini ma babu song jotono saimanjak ani nokni ma babu songo saimanjak. Neng bobai kuno rok de tong hinai. Okong no khnawi o bukuk bekha kosto ungui thangjakha. Haipano bo kubui kok sanani nailiya tamni hinkhe tumung no bo o chela bai hamjagui tongmani kubui kok rok no sawi khna rekhe ulo borok walai lai phano mano tia bai ke kak lai phano mano bo abo hai rok nani kirijagui bo mungsa bo khulogui saliya. Hake o bukuk o chela no sungnani hinai call khlaikya phiaba chela call receive khlailiya. Apro o bukuk tongmanjakliya belai kheno dukhu nangjakha. Tei bo bini bekhani kok rok no sawi bekha kwchang rinani khachongui bini kakini thani thanggui beba kok no thung khuproi khulogui sawi khnarikha tei kabui tongui kha. Bini kaki bo logi no a bwrui no call khlai sengka o kok khe kubui de je nung samani hinai. O bwrui sapiro kubui no tamni tatal sanai ba hinai. Apruke o bukuk a bwrui no joto kok khulogui saka bahaike borok hamjaklaikha tei bahaike asuk hamjagui phailaikha. Phiaba a chela tabuk sak jora bwrui tongtwtwi phano tongo hinai gosia hinai bebak no sawi khnarikha. Phiaba o kok samano chelani buma khnawi tongo. Chelani buma o kok no khnawi ulta o bukuk no hai hinai kutukha. Bahaike ani bwsla no nung lubui nakha hinai. Tei khuk sitra kariwi bo o bukuk no belai kheno kutukha hinka. Tomung sitra rok hinai kutukbai kha.
o kok rok no khnawi o bukhuk ni bini kaki bo kok yasagei tokra rok nglaikha aboni ulo o bukhuk bini hamjakma chalano sungpiro je khnamani abo kubuida je o brini ni permanent ungjak da hinai haipano chalago sia ani kebo gri ang kebo bai permanent ungjak ya hinai sawo yang o bini brai hinjaknai bo o bukhuk no hino nang ani chala bai chaldi ani chala no tai kol bota khlaidi text bota khlaidi hinai hakyo bukhuk bo taitam khlainai bo sak no wan sugei chalai thangka phiaba oro chaya hinjaknai hingkha sabo o bukhuk no oro chaya hinjaknani klai khnabla aw abono okothmani bisingtei jeng kwbangma no saimanjaknai eba sirungjaknai tongo Dikoborok Disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takhuk Andrew Deborma hake bayap song norok bo tabuk oro wan sugei naidi hamjakma hwnei jeng borok no poito khlaiye je bini kok samani obno no jeng poito thangai bono hamjakmani pheba paithago o borok no nini thaniwo problem kotor tu buimano afro bini chaya nglak chaya hingke nini no ngnai aboni bagui no norok swkang detail saimana nango bo borok bo bahai bkhamanma simi bai phatcha hamjaknani kokya tamni hingke tabukni jorabo kwbangma no borok rok tatal no salai kukha bini hamjakma borok tongtutei eba bini permanent ungjak tongtutei bini bihik tongtutei eba bini bwsai tongtutei phano bo kebo kwrwi hinai nono hamjagei nono use khlaimano haini bagui no norok bo o hamjakmani bisingo phano hush tongnani nango asuk no ongnai tinini chini kokcharmung eba message hake bayap song norok tinini o video no share khlaidi tai norok ni wan sukma teibo norok comment khlaisadi ani channel o katal phai tongke norok subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwngna tongdi hambai।